ustacılıı, nicä inceli yaradıcılık incä zanaatı Lazareva Tatyananın yaşamasında önemli hem sevgili iş. Onun ellerindä dikmä gölmeklär, masa bezleri, peşkirlär, resimnär duuyêrlar. Bu el işlerindä ipliklän iinä moldovan hem gagauz kompoziţiyalarında sevgiyi duumaa erinä hem saygıyı topraan simvollarına annadêrlar. Bu kolaylık ustaya halkın adetlerini korumaa. El ustacılıı hem ustanın can sıcaklıı Tatyananın herbir dikişinä uyêrlar. Benim canım bu çekiler bu topraktan. Bizim dedelerimiz zor vakıdı geçirärlär, ama sora oturarlar da yaparlar gözäl işleri, lääzım gözäl donatmaa evlerini, toplamaa aylesini, olsun orada sıcak, her kerä gözällik donanmış olsun ev. Gagauz evi. Benim canım beener benim devletimi, onun için dä burada pek sevdim bu resimi. Ani burada var üzüm hem dä gül. Da te çekettim bu üzüm gülü dä, burada da üzümcük olsun bölä çarşafta gözäl olsun. Bän pek sevdim bu laleleri dä, çekettim bu laleleri yapmaa. Te burada var gözäl bir frukt. Genä dedim, deerim, bir kuhnya olsun. Geldi Paskel, hadi lääzım çekedim bu masa bezi yapmaa o Paskel için. Bän beendim bu kelebää. Yaşamakta işledim şkolada, bän, koneçno, getirdim hepsi kızlarıma. Şkolada onnar te yapardılar bölä şalinkacık, bir dä futacık обязательно. То есть lääzım olsun komplekt. Neysä, burada ornament, burada o lääzım yapsın. Te çok onnar işlär yaptılar gözäl. Bu kanva, a bu hasa. Hasa da lääzımdı. Üürettim onnarı, sora hasa da nesoy şuvat etmää. Alardılar mamuların işlerini, bakardılar da yapardılar uje sora kendi işlerini da. Te bu eski, a o baka-baka тоже yaptı şindi. Bu bölä. Bu bizim malimimiz. Te bu da eskidän. Te üürettim onnarı hepsini yapmaa, te ölä gözäl-gözäl işlär. Ramka, a potom sora biz sergi yapardık обязательно. Pek çok kızlar işlärdilär. Diil bir ramka yapardılar, iki ramkacık etiştirärdilär. Dokuzuncu klasta uje yapmaa gözäl işleri. İli te Zina burada, onun işi. Te o baka onun işinä, ani o yaptı gözäl, bän dä aldım kendimä bu erinä, örerim, dikerim. Te gözäl bir büük ramka тоже kız aldı. Çeketti onu. O görüner, nesoy işlemiş onu. Şindi vakıtta onnar da işleerlär. То есть kaybelmedi bu zanaat onnarda. Benim canım acıyêr bizim topraama, поэтому bän açan kızlara verärdim bir resim, mutlaka savaşardım vermää üzüm olsun hem dä yapracık olsun. A sora da bu kuşçaazlar обязательно olsun. Bu peşkir evlenmäk için kolaç peşkiri olsun. Bölä gözäl. Bölä mi koyêrsın? Bölä koyêrsın, da. Bölä. Обязательно olsun gergefi dä. Bu, bän dantelcik bu alınmış, ama bän üürettim uşakları da örmää dä danteli. Onnar örärdilär dantelcik. Çok işlär üürettim. Bunu bän istedim, ani olsun обязательно gagauz yazılı. Ani bizim devletimizdä bölä gözäl kızlar işi yapêrlar. Onun için dä bän dedim, ani lääzım yazmaa orada gagauz eri. Zanaatına görä Tatyana Lazareva üüredici. O açtı uşaklar için ipliklerin hem gergeflerin büülü dünnesini, hem onnarı yaradıcılıı hem kulturayı üüretti sevmää. Üürenicisi Zinaida okulu bitirdiktän sora şuat zanaatını büük havezlän ilerleder. Я очень благодарна Татьяне Петровне за её опыт, за её знания, за её вклад в наше умение. И она, правда, очень сильно вложилась в нас. Лично для меня, мне всегда было интересно что-то творить. Я и рисовала, потом в школе начались труды, и учительницей стала Татьяна Петровна. Она обучала разным техникам, то есть не только вышивке. Мы ещё проходили современную вышивку, вышивку крестиком, вязание, вязание крючком, вязание спицами. То есть вот такой обширный, большой опыт занятия творчеством, вот, разнообразным. На данный момент я занимаюсь современной вышивкой, вышивка гобеленом в основном. Вот, могу показать свою работу. Вот, это вышивка на одежде. Также сейчас я комбинирую и вышивку, и вязание крючком. Мне это очень нравится. Я вяжу всякие сумочки, чехлы для телефона и так далее. Вот. Мне это очень нравится. Это так, своего рода медитация. Это очень важно, вкладывать в новое поколение именно знания наших бабушек, наших мам, что они вышивали и творили, и передавать это новому поколению, чтобы передать гагаузскую культуру и образы. В вышивке используются такие орнаменты, как лоза, виноград, птиц, природы нашего края. Evelki el işlerini Tatyana Lazareva korudêr, çünkü herbir tertibin var kendi meraklı istoriya yolu. Eski gagauzların portretleri ona deyni özel erdä. Türlü kıpımnar gagauzların eski sıralarını, adetlerini, gagauz giyimnerini açıklêêrlar. Te var basmacık, ani onnar etiştirärdilär yazmaa yılını. 1934-cü yılda yapılı. Da тоже yazılı Nadejda, burada da Viktor latincä, burada da тоже Vitaliy. Da çocuklar da var burada dikili. Pek paalı bu el dikmelerini, nesoy yapardılar bizim dedelerimiz. Bän toplêêrım çok portret, gelin portretleri, evelki rubalarını nicä giyärdilär, düünneri geçirilärdi. Kaybelmesin bizim istoriya, o lääzım bulunsun da biz görelim, nicä insannar giyinärdilär evelki vakıtlarda. Bölä olsun, toplanmış hepsi bir erdä. Düünnär geçärdilär kışın, поэтому hepsi, açan bän alêrım bu portreti, bän bakêrım, обязательно, nesoy onun keptanında uzor. Sora beki işlemektä onu тоже var nicä kullanmaa. Sora bän pek beenerim, nesoy ruba dikili, nesoy tantelicik neredä var. Bu portretlär 60-ıncı yılda, 70-lerdän, to bu уже 80-inci уже yıllarda, уже başka türlü giyinme, уже görersin, уже başka türlü dikişi dä, fistanın dikişi başka türlü уже. Te onun için bän bu portretleri, bana pek, pek önemli onnar. 1950-nci yılda bunnar nesoy giyinärdilär insannar. Burada benim eniştä. A te burada horda, toplanêrlar horda insannar. Bu gagauz Moskvaya gelmiş. A mintanka bölä işçi mintanka, o görüner, ani bu diil prostoy adam, ama te işlemiş, çok işlemiş, da te etişmiş taa Красной площади Moskvaya. Pek altın portret bana. Te genä bir topluş insanda toplanêrlar, toplanmışlar da te hepsi tam. Bu вообще gözäl portret. Burada kızlar Geldilär horaya, ama onnar istärdilär, ani hepsi görsünnär onnarı, nesoy onnar donaklı, kırnaklı giyimni geldilär dä oturêrlar da. Görersiniz, fotolar. Bu portrettä benim mamam uje var. Benim mamam. No, ruska. Te o giyimni başka türlü. A bunnar hepsi gagauzka kızlar. Te bu portret Dom бытаdan. Te bizim kızlar. Pek gözäl giyimni, şalinkalarlan. Kızlar pek gözäl. Bu uje benim papam. Çadır-Lunga kasabasının el ustası Abdullah Elena. O profesional terzi hem eski el işlerin paasını bilän insan. Ustaylan herbir dikili ruba ayırı bir istoriya. Elena Dmitrievna, o duudu, a onun elinä vermişlär iinä. Te o bütün yaşamakta oldu terziyka. Benim elimdän ustacılık geler taa uşaklıımdan. Bizim mamamız işä gitmedi. Da bizi üüretti ustacılıı taa uşaklıımızdan. Bilmeerim, 6 mı, 7 mi yaşındaydım. Te nicä mamu parça palası dokuyardı. Biz kesärdik, biz onnarı eklärdik biri-birinä. Sora kıvradardık da mamu pala dokuyardı. Biz mamunun yanında. Sora açan bän birazcık taa uje şkolaya çekettim gitmää. Mamu bana verdi ilkin yazma şuat dikmää. Bän dikärdim tölä dorožkacık, çiçecik, mamu orada kendi risovat edärdi, kenarcıklarında kol zorla yapardı, da bän ölä iş dikärdim. Ondan çekettim. Sora vardı bir komşuykamız, bän uje birazcık taa büüdüm, где-то bir ikinci mi, üçüncü mü klastaydım uje. O beni üüretti dikmää, sayma. Sekiz klas bitirdän, bän üürenmedim bişey. Bän gittim terzilik işlemää. 70-inci yılda te girdim, 16 yaşındaydım. Girdim işä, terzilik işlemää da te, oradan da çıktım pensiya terziyka. Kimär kerä tölä özleerim işimi yapmaa. Benim şindi canım acıyêr, ani gençlär fistan giymeerlär. Bän pek beenerim fistan giysinnär, ani o düzer insanı, kız giyimli fistannan. Taa привлекательный o uşak, kızçaaz. Bän işledim terziyka, sora işledim закройщица. Diktim çok. Bän beenärdim ölä fasonnar dikmää. Angılarınnan, ani bän, bana interesti onu yapmaa, конечный результат. Сложный ne dä olsa, beenärdim конечный результат. Bana açan insan gelärdi diktirmää, materialı gösterärdi bana, hem dä bän bakardım ona. O bana sorardı, bölä-bölä olacek mı? Var kimär kerä bän ona deerdim, bän senin sırtında bu materiyayı görerim, bölä fasonda. Te ha yapalım bölä, deneyecez, bakacez nicä. Da herkerä olardı te o insanın sırtında o ruba taa yakışıklı. Fistan, fıstalardan diktim çok da. Bän karı rubasındaydım. Fistan, pidžak, hastarlı pidžaklar vardı, dikärdim onnardan da. Bän sora da alındım örmää dä. Örerim jiletka, örerim, kombinezonçik ördüm vnuklarıma. Te bu çorap, kostümçik ördüm vnuklara. Ölä. Kendimä büündän-büün dä ne zaman isteerim örerim, ne zaman isteerim dikerim. 70-inci, 80-inci yıllara deyni, ozaman diildi pek zor dikmää rubayı. Onu düz dikilärdi, fistanın, hem dä enneri dä o kadar. Yani, если bir yaka koyularsa da o kadardı. Şindi çok, taa çok сложность var, zorluk. Neçin deyni iki-üç valannan olêr fistan, enneri olêr çok fasonnan. Şindiki vakıtta dikiler iki materiyadan fistanı, ani отделка olsun deyni. Hem dä ennerin yarısı başka, yarısı başka. Te çupa da ölä, var ne anda vstavkalar çok koyulêr. Şindi başka fasonnar. Şindi taa zor dikmää. Terzilik zanaatı lääzım olsun, çıksın senin içindän o sevgi o zanaata. Üreendä yoksa senin o zanaat, o zanaata sän yok nasıl işlärsin onda. Onu lääzım sevmää, da olsun senin dayanman, ani onu işlemää, işi yaparkan onda. O lääzım olsun kıvrak sırtında dursun, o lääzım pak olsun, kırnak yapılı da. Da onu herbirinä terzilik verilmeer. Benim anam dikärdi, biz uşaktık, her zaman bizä dikärdi anam. Benim bobamın kızkardaşı, o da genä anılmış terzi yıkêrdı. O aşırıdan da ona gelärdilär, o da terzi yıkêrdı. Dedim, bän ondan da, mamudan da alardım, Lelüya da gidärdim, Lelü da bana gösterärdi. Da te bendä dä bezbelli vardı taa verilmiş Allahtan o. Da onnar hepsicii topladım bir erä. Te bän 40 yıl işledim iştä. Ama şindi büünädän hep insan gelerlär, yalvarêrlar: "Hadi sän bana kimä fısta, kimä fistan, kimä kofta." Üç kızkardaş, üçümüz dä terziyka var nicä deyim ani. Bendän sora benim kızçaazım terziyka dikti terziliktä. Sora SPTU-da преподаватель oldu, уже master, üüredärdi уже nicä kızçaazlar diksinnär. Şükür Allaha da, ani bu zanaat verilmiş bana. Bän yaşamamda bu zanaatlan ilerledi benim herbir işim. Kazandım o işi bir iineylän. Canına paalı anasından hem malisindän kalma el işlerini Abdullah Elena boşçada tutêr. Onu açtıynan dokuma ipek peşkirleri, basmaları, şuatlı doroşkaları var nicä görmää. Benim boşçamda var çekitirilmiş taa benim malimdän. Bu işi benim malim çeketmiş. Mamun anası, mamusu. Ne o? Bu goda peşkiri. Bu peşkiri dokumuş mali bizim bürümcüktän. Kendileri bürümcüü dä çekärmişlär, hepsicini kendileri. Te bu danteli te iineylän onnar örmüş, o örmüş, genä mali, onda elleri zanaatı yapan, pek gözäl işlär yaparmış. Sora bunu mamu bana verdi da bän diktim. Продолжение bu işä, te bu şuadı sora bän diktim te çitkicik, hem dä genä ассоциироваться olêr bizim молдавский ornamentlän, üzüm, salkım üzüm. Te bu aşaada dalcaaz yapracıklan üzüm, yukarıda da genä dalcaaz salkımnan. Bunnar te benim malimdän kalma, bän severim pek eskicilii. Bu öncä mamu sölärdi ne zamandan, 100 yıllık uje. 100 yıllık. Mali bizim gençmiş, malinin duuması taa 18-inci esirdän. 1925-inci, 24-üncü, 26-ncı telä yıllarda. O bunnarı yapmış. Onun varmış kızları da, kızlarına hepsicinä dokumuş o zaman çiiz bilä bir goda peşkirdä. Da te bana da sora benim anam braktı uje bu peşkiri bana. Da bän dä kullanêrım. Severim, ani o çoktankı iş, hem dä o ölä gözäl iş. Onu kıyamarsın bu bozmaa, eskitmää dä daje kıyamarsın onu. Mali bunu da örmüş, dokumuş. Bu yapa, ama o çok incecik işlenmiş. Rök edärmişlär ileri ona. O telä orayı baalêêrlar yapayı. Da buradan ne kadar incecik çekilsin yapa. İilän işlärmişlär. Ama incecik, incecik çekilsin. Platı yapardılar düzendä. Düzeni dä genä açan düzeni kurardılar, te onun nicä osnovası incecik, buradan geler, valdan. Nicä dä mekiklän geçirerlär hep o ipi. 48-inci yılda mamam evlenmiş, da bunu te güveyä vermiş basma. Bu te çarşaf krıvada deyni. Mamunun o da dokunma, genä malimin, mali dokunmuş onda. Bu uje yapay ipliindän. Ama biraz taa kalınca işli. O taa kalınca işli, neçin o krıvadın önündä koyarmışlar çarşaf. Ona dokunarmışlar, diil nicä обыкновенный pala dokunêr iki ayaklı. A bunnar varmış altıylan da. Da lääzım bilmää, angısına basmaa, ani te bu uzor olsun. Onun benizi dä te sarı, taa neçin şerst. Bu da kaynata peşkiri. Genä nicä goda peşkiri, ama bu dokunmuş uje pamuktan. Açan kızı gelärdilär, yavkla edärdilär. O avşam onnar konuşêrlar gelindä. Sabaalän evä giderlär. Da te bunu, te bu peşkiri, ani goda peşkiri, yapêrlar goda. Orayı koyêrlar güveyä deyni baaşışı. Da goda gider oynadarak küü içindä, taa güvän evinädän. Ama kim ani geldi godaya insannar, onnarı çeyizlärdilär. Arkasından biri baalardılar çapraz onu. Te bu peşkirilä. A kalan godacılara baalardılar küçük peşkir koluna. Te burada var o da. Onu da gösterecäm şindi. Te bölä peşkir te adamnara kollarına. Karılara da baalardılar te bu basma. Onnar hepsi el işleri, hepsini evdä, düzendä dokuma, dokumuş te bizim malimiz. Bunnarı bän kendi elimnän dikärdim te. Şubatlar, te yıllar da var, angısının yılı da yazılı burada. Te bu. Te bu. Saymalar hertürlü, neredä priroda yapêrlar gözäl, neredä çiçek, основном buket. Buna deerlär yazma. Metinnik kıza deyni. Açan kıza vererlär kilim, onu lääzım taa bilmää, nesoy o donatmaa da içerlerini. Te bu iki kauklanmış te bant. O te buradan bir dikilärdi, te buradan bir, da te burası kauk kalar tölä. Onu doorudan, sora olsun lääzım pek krokmalı, ani dursun şiş deyni. Te bu te nicä kelebecik yapılı, o başka türlü yapılardı. O tölä dikilärdi uje bunun iki, bu içindän, tölä onnar toplanardı da, tölä, tölä. Da açan o üçü bir erä dikilärdi. Da te bunu genä lääzımdı pek krokmalı olsun, ani te bu kauk dursun. Da o durardı nicä kelebecik içerdä. Doroşkalar da genä lääzımdı iki olsun. Ani dvara koymaa onnarı, lääzım olsun simetriçnıy. Te bu birdän, ama lääzımdı yapmaa onu karşı olsun. Onu karşı-karşıya olsun deyni, bunu koyardın aynanın önünä, da aynadan geçirärdin bu polotnoyu. Te bu ramka için sölärdim, ani ne kaç o gezdik, kimdä vardı da vermärdilär dikmää. Çadırlunganın taa bir ustası, Abdulla Elenanın kızkardaşı Matröna Gubogla. O materiya parçalarından yorgannarı diker. Yorgannar yastık üzlerinnän komplektleri kurêrlar. Var olan şuatlı ev tertiplerini Matröna Gubogla dekoraţiya donaklarına çevirer. Benim en ilk zanaatçılıım kilimcilik. Bän bitirdim sekiz klas. Gittim Kovrovaya. Terzi evdä vardı. Üürendim, orada başladım işlemää. Sora beni oradan yolladılar üürenmää. Hem işledim, hem üürendim на технолога. Kızkardaşım dikey, kalkım dikey. Bän dä aralanda, bana bişey dikerlär. Bana verärlär silki yapmaa, ilgilemää, ani andan düz olsun deyni. Ölä bän Üürendim biraz da dikmää. Çekettim лоскутное шитьё заниматься olmaa. Pek beendim onu. Yani bölä küçük parçacıklardan, eskiliktän yapmaa bir eni iş. Çarşaf, incä yorgan yapmaa onnardan. Например, şindi, когда çocuk evlenerlär, sevgili. Onnara alêrlar fistan, gölmek alêrlar onnara, diktirerlär onnara, gözäl, düündä gözäl. Onnarın bu rubalarından kalêr parçacıklar. Geçer yıl mı, ne kadar olêr uşacıklar, o parçacıklardan dikerlär çocaa da gölmecik mi, taykecik mi, nesä. Sevgili dikilmä rubalarından o sevgi geçer bu çocaa da. Yani bölelikle olêr baalantı. O üzdän dä eskidän taa sayarmışlar anaları, bobaları uşaklar. Sora uşak duuduunnan ilk plänasını yaparmışlar nedän? Mamusunun fistanın eteendän eski, bobasının eski gölmeendän bir plänı. Ona te anasının hem bobasının bu sevgileri o parçalarlan geçärdi çocaa. Evdä dä var çok parçacıklar. Olsun bir yorgan yapacan bir torununa mı, kimäsä, ona geçecek te o sevgilär, o çocaa geçecek o sevgilär hepsicii. Bän bunu bölä buldum. Bän bu zanaatı çok sevdim. Çok işlär yaptım bu eskiciliktän. Sora onu yaptım, sora deerim, hadi yapayım, швать edeyim bir büük покрывало. Bu arkamda ne isteer покрывало. Onu da oturdum, diktim, ona görä yaptım yastıkları, kılıf da olsun. Torunuma yaptım. Bölä sevgili dä onu kullansın yani. Çünkü burada koyulu senin bütün canın, yani bütün üreklän istedim bän onu çocaa. Bir dä kız torunum var sade, ona deyni yaptım. Sevgiylän yaptım, sevgiylän dä kullansın. Çok vakıt aldı, ama yaptım. Bölä bunun püsküllerini dä genä yaptım. Nicä ileri yaparmışlar, kendi elimnän yaptım bölä yani. Diil dikili bişeycik. Baalay-baalay yaptım o püskülü. Bän öncä yaptım bunnarı. Bölä bu kupları yaptım. Sora onnarın içindä diktim. O gülleri dä bölä daattım. Burayı nicä içimdän geldi benim. Çok beendim kendi işimi. İki dä yastık üzü. Kanvasız bişey, kanva bişey yok burada. Materiyadan saydım ve bölä yaptım onu. Bu odeyalo da yaptım parçacıklardan. Üç köşeli parçacıklar da. Da onnarı topladım ikişär türlü, iki renkli oldu. Bir üç köşeli bir renk, bir üç köşeli bir renk. Da topladım. Sora onnardan yaptım uzor. Bölä. Bak, ne oldu bölä. Bu maaviylän beyazın oldu, bu lilaka, o karıylan, o sarıylan. Bölä topladım. Genä bir beyaz yorganı, evet. Fonu beyaz. Kenarlarına koydum bölä голубой. Onun tehnologiyası başka türlü. Kesersin dört köşeli bunu. Sora koyêrsın üstünä beyazı da ortadan kesersin, geçersin iki dikiş. Da sora ortasını kesersin dä bölä olêr. Onnar. Burada toplamak, kesmäk, toplamak, kesmäk. Bundan yapêrsın uzorcuk. Ona da yaptım bir yastık kılıfı. Ama bu yastık kılıfın tehnologiyası crazy. Bu yani başka türlü toplanêr o parçacıklardan. A bu genä parçacıklardan nesoy elinä geçer ve çekiler işte ortasından da yavaş-yavaş, yavaş-yavaş bölä toplêêrsın onu krugovuyu. Bu da bir komplekt var. Aha, oldu bölä. Bu da parçacıklardan, ama bu rubalardan. Onnarı topladım da kvadrat-kvadrat ekledim biri-birinä. Bu genä ölä bir yaz odeyalosı oldu. Bunda da benim sevgim var, ani bän onnarı topladım, yaptım. Bu fistannarın da çorbacıların sevgileri. Burayı toplandı genä. Aha, oldu ölä bir sevgili bir odeyalo genä. Yaptım, çok gözäl işlär yaptım, gobilen dä. Bu benim elimdän var, kilimim benim büük, tabla kilim, kendim evdä dokudum. Örgüylän заниматься olayım. Bunnar da hep örgü yapêrım. Bu var benim dä eskidän. Ha, görer misiniz? Bän dä küçükkän iş yaptım. Bölä, ama bän onnarı kullanêrım. Bän yaptım bunnardan yastık kılıfı. Giydirdim yastıkları burayı da divanın üstündä kullanêrım. Boşça da durmêêrlar. Bu da bölä bir uşaklıımdan. Hem doroşkalarımı da yaptım. Onnardan da yaptım yastık kılıfı, nicä şindi yastıklar. Bölä. İki taraflarına da koydum. Durmasınnar, tönüse gibi rusça, без дела. Olsunnar на ходу. Bu da taa biz evlenärkän güvän pidžanın cebinä koyduydum. Bölä. gülcääz, bak. O çekit başlantısı var yani. Bizim dedelerimiz dä hep bölä çiçeklik yaparmışlar kilimnerdä dä, her erdä güllär. Bu olmayacek çok büük, olacek bölä küçük. Bölä bencä yapmaa bölä küçük dä koymaa masanın üstünä, vaza üstünä koymaa genä yakışacek. Halk ustacılıı dünnesi unikal varlıı. Onda evlatboyların becerikli, dünnesi hem estetika paalılıkları. Herbir ornament, herbir dikiş uzun olgunnuk yolunu yapêr. Halk ustacılıı diil bir insanın yaradıcılıı, o halkın zaameti. Onun için dä o kadar derin hem yakın insannara türlü epohalarda.